Meraba, dostlar! Yañı yıl hayırlı olsun! Ebet, arqadaşlar, er kezni Yılbaş bayramınen hayırlaymız! Niayet, çoq beklenilgen kün de keldi. Etrafta mücizelik is etile. Körgeniñiz kibi, dostlar, biz bugün bütünley bayram müitine dalamız. Dülber kiyinip qoşandıq, tılsımlarnı ve musafirlerni qarşılamağa azırlandıq. Aliye, sen bayram tatlılıqlarını azırladıñmı? Bu işte bizge Zarinamız yardım eter. Dostlar, Tamaqkâr rubrikamıznı baqamız! Selâm aleyküm! Hayırlı künler, dostlar! Bugün bizim efirimiz tantanalı olacaq. Onıñ içün keliñiz acayip bir desert azırlayıq. Men bu desertimizni çoqtan yapmağa istey edim. Niayet endi bu kün keldi. Demek, dostlar, vafli azırlaymız. Vaflilerimiz içün bizge kakao, un, şeker, yımırta, sarı yağ, şeker tozu, dondurma ve tekeren süt kerek olacaq. Bu malzemeler bizge bayram müitini yaratmağa yardım etecek. Başta yağnı iritip başlaymız. Legen yağımızğa şeker ve kakaonı qoşamız ve yahşı qarıştıramız. Qarışmanıñ rengi dülber ola. Keliz mında endi un, yımırta ve sütimizni qoyayıq. Demek, vafli hamırı azır, endi onı pişirmek qaldı. Dostlar, bu lezetlikni pişirgende muqayt oluñ, çünki vafli aleti sıcaq ola. Demek, bizde mına böyle dülber ve qoqulı vaflâlar olıp çıqtı. Keliñiz olarnı endi dondurma ve toz şekernen yarıştırayıq. Men belesem, bizde tamam qış ve bayram deserti olıp çıqtı. Yañı yıl hayırlı olsun! Ne de güzel, çevremizde bayram müiti, er şey dülber, renkli, parlaq, naratımız da yaraştırılğan. Epimiz dülber kiyinip oturamız. Bizge birisi endi keldi, ğaliba. Kelin, kelin qızlar, buyurın. Meraba, qızlar! Hoş keldiñiz, bizim ciddiy haberci mühbirlerimiz! Sağ oluñız! Yañı yıl hayırlı olsun! Sizni yılbaşnen hayırlaymız! Sağ oluñız! Bu ise siz içün bahşışlar. Sağ oluñız! Sağ oluñız! Qızlar, biz Yañı yıl, Yañı yıl deymiz. Ya bu bayram Ayaz dedesiz olurmı? O qayda qalğan eken? Keliñiz onen bağlanayıq. Oho-ho! Meraba, qızlar! Bugün men em sizlerni, em bütün seyircilerimizni Yañı yıl bayramınen hayırlayım! Yılbaş kelgen pek erekten, Oynayıq ve yırlayıq, Cümlelerge can-yürekten Yañı yıl hayırlayıq! Allı-güllü oyuncaqlar Naratqa pek yaraşa. Çıraçıqlar endi yansın, bayramımız başlana. Dostlar, bilgenimiz kibi, şimdiki vaqıtta qartlar evde oturıp, sağlıqnı saqlamağa kerek. Onıñ içün Ayaz dedemiz bizge kelip olamay, amma biz onen online şekilde laf etecemiz. E, doğru aytasıñız, qızlar, amma bu bayram keyfine iç de keder etmeycek, çünki bahşışlarım azır ve men olarnı sizge yollaycam. Şimdi ise Baldan tatlı tilim rubrikasını seyir etemiz. Qar yağa dane-dane, sanki qarçıq pervane, Qanatları bem-beyaz, onı qarşılay ayaz. Meraba, arqadaşlar! Yılbaş bayramı hayırlı olsun! Er kezni bir daa yañı yılnen hayırlayım! Baqıñız, bizde masaldaki kibi tılsımlı müit üküm süre. Meraba! Yañı yıl hayırlı olsun! Yılbaş bayramınen er kezni hayırlayım! Nasıl yahşı bir kün, bahşışlarımız bitmey! Ebet, bizge bahşışlarnı tek seyircilerimiz degil, mühbirlerimiz de azırladı. Ayaz dede, sizni işleriñiz nasıl? Sağ oluñız, qızlar, mende er şey yahşı. Şimdi ise men sizge daa bir şiircikni bağışlayım. Ortalıq beyaz oldı, er bir ev quvanç toldı. Balalar çana taya, eski ev qısqa qılana. Dostlar, siz añladıñızmı, bugün bizim sizge yapqan bahşışlarımız episi tılsımlı. Ebet, biz bahşış olaraq mahsus studiyamızda bütün mühbirlerimizni topladıq. Onıñ içün şimdi öz hayırlavlarnen bizge Meryem aşıqa. Buyur, Meryem! Meraba, dostlar! Men bahşışlarımıznı Ayaz dedeniñ yanında alıp kelem. Ebet, olarnı men sizge yolladım, güzel qızçıqlarım. Bu ediyeni ise men Aqmescitten Alimçikke yollayım. Qar yağa, qar yağa, Yapalaqlap qar yağa. Aydın, endi balalar qar topu oynamağa. Maşşalla bizim balaçıqlarımızğa! Olar yıl devamında rubrikalarımıznı seyir etip, ana tilimizni ögreneler ve şiirçiklerni yollaylar. Selâm aleyküm, dostlar! Mına, biz de yetip keldik. Er kesge Yañı yıl hayırlı olsun! Qızlar, nasılsıñız? Pek yahşımız. Bayram müitini tolusınen dalmağa isteymiz. O zaman keliñiz Haberçikler rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleyküm, efirde Haberçikler rubrikası. Studiyada men Elmaz ve qardaşım Ayşe çalışamız. Bugün bizim haberlerimiz Yılbaş bayramına bağışlana. Onıñ içün bu aqta bir qaç meraqlı fakt. Başında hopha ve burun yerine havuç olğan birinci qar adamı 200 yıl evelsi peyda olğan. Narat tübünde bahşışlarnı tapma adeti ise 300 yıl evelsi kirsetilgen. Qar qızınıñ doğğan künü aprel ayında qayd etile. Ayaz dedeniñ şahsiy bayramı ise noyabr ayına rast kelgen. Amma eñ meraqlısı şunda ki, baştaları adamlar Ayaz dededen bahşış beklemegenler. Olar özleri oña ediyeler bergenler. Söz kelimi, birinci parlaq girlânda da 200 yıl evelsi peyda olğan. Ondan da başqa er bir halqnıñ öz bayram adetleri bar eken. Meselâ, Braziliyada naratnıñ tek suv üstüne yerleştirgenler. Yunanistan sakinleri ise Yañı yıl arfesinde pişken narnı divarğa ura ekenler. Okean ortasındaki adalarda ise adamlar özlerine yañı adlar qoyıp, olarnı kimsege bildirmey ekenler. Bugünge meraqlı faktlarımıznıñ episi edi. Kelecek yayınlarımıznı qaçırmañız! Yañı yıl hayırlı olsun! Ne de güzel şekilde bu bayramnı keçiremiz, dostlar, nevbette daa bir şiirçik bizni bekley ve bu bahşış Adile adlı qızımızğa yol ala. Qar yağa, qar yağa, qış keldi Qırımğa, keliñiz balalar, qardan top yasamağa. Maşallah, ne de güzel şiirçik oldı. Bu balaçıqlar ana tilimizni pek yahşı bileler. Luğatçıq rubrikamıznen ise olar tuvğan tilimizni ögreneler. Baqamız, dostlar! Selâm aleyküm, menim küçük dostlarım! Yañı yıl hayırlı olsun! Ve bu güzel müitte biz sizge Bayram luğatçıq rubrikamıznı taqdim etemiz. Yañı yıl bu acayip bir bayramdır. Yañı yıl, Novıy god. Acayip bayram, udivitelnıy prazdnik. Yañı yıl ibaresiniñ sinonimi bar, o da yılbaştır. Demek, yılbaş bayramı, Novıy god. Bu bayramnıñ güzelden-güzel adetleri bar. Adet, obıçay, traditsiya. Eñ birinciden biz yılbaş bayramınıñ naratını yaraştıramız. Narat, yolka. Yaraştırmaq, ukraşat. Naratnı biz nenen yaraştıramız, balaçıqlar? Elbette, oyuncaqlarnen, çeşit bezeklernen ve karpasinalarnen. Oyuncaq, igruşka. Narat oyuncağı, novogodnyaya igruşka. Bezek, ukraşeniye. Karpasina, şişka. Yañı yılnıñ güzel adetlerinden daa birisi, bu biri-birimizge ediyeler bağışlamaqtır. Ediye, podarok. Bahşış, podarok. Bağışlamaq, darit. Ve elbette bu künleri biz sizlernen şeñlenemiz ve biri-birimizniñ keyfini köteremiz. Şeñlenmek, veselitsa. Yahşı keyif, horoşeye nastroyeniye. Balaçıqlar, men sizni daa bir kere Yılbaş bayramınen hayırlayım ve bu yañı yılda bütün siziñ arzu-niyetleriñiz kerçekleşsin! Körüşkence! Yoq, balalar, böyle bayram olmaz! Men mında bir özüm oturmağa istemeyim, torunçıqlarımnıñ yanına ketem. Yana evde sobamız, tışta tek qış babamız, keldik kene yılbaşqa, bayram qartqa ve yaşqa. Naratımız eñ törde, yaraşıqlı körüne. Halqta yılbaş bayramı, men ise öpem sizni. Dostlar, bugün mücize ve tılsımlar künü, onıñ içün bütün kederler ve hastalıqlar aqqında tolusınen unutamız, Dostlarımıznen birleşemiz ve güzel bayramnı qayd etemiz. Yañı yıl hayırlı olsun! Naratnıñ tübünde. Bereket olsun.